moto, pigwa na moto, pigwa na moto kwa jina la Yesu. Chia mara moja, chia mara moja, chia mara moja, katika jina la Yesu Kristo. Roho ya shetani toka kwa Yesu, toka kwa jina la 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 Yesu. Miguu hiyo sasa inawaka moto, inawaka moto, waka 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 moto. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninatangaza vita, natangaza vita. Roho ya shetani, wewe ni nani? Wewe ni nani? Kwa jina la Yesu, toka chema moja, toka chema moja, toka chema moja, toka chema moja. Chalikiwa, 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 chalikiwa. Ongeza moto, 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 naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, pigwa moto, pigwa moto, pigwa moto, pigwa moto, pigwa moto, mishale ya moto, aliye inaipuka moto, inaipuka moto, inaipuka moto, wanateketea, wanateketea, piga kama mondoke, piga kama mondoke, piga kama mondoke, piga mondoke, kwa jina la Yesu Kristo, mara moja. Shukuru, nasema ni asante kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nasema na iwe bahari ikawa, ikawa mito na ikawa. Natangaza heshima katika maisha yako. Bwana wa Bwana alibariki jina lako siku ya leo. Akurudishe heshima na utukufu Bwana. Hakuna kila vifungo, kila aina ya maroho ya mateso katika maisha ya binti huyu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, moto, pigwa na moto kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, hayo ndiyo majina yako. Inang'oa kila aina ya mapando ya ibilisi yaliyoshinda tukisho. Chia mtoto huyu, pigwa na moto, maonezi yote na yashiba kwa jina la Yesu Kristo. Pigwa na moto, ikatawale katika maisha yao. Inakata kila mitandao yote ya nguvu za giza. Jina Yesu Kristo, ishara ya moto kwenye miguu, ishara ya moto kwenye miguu, ishara ya moto kwenye miguu. Kwa jina la Yesu Kristo, inatangaza uzima katika maisha yake. Kila madhabahu zote alizoungamanishwa nazo mtoto huyu, nazivunja na kuziharibu. Teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninamweka baba huyu mikononi mwako. Nang'oa kila mapando yote yaliyopandwa miaka mingi, nang'oa kila mizizi yote ya kuzimu, ninaipiga kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa kila chochote kilichowekwa katika maisha yake, ninatuma moto katika maisha yake. Anga yake inafunguliwa sasa, inafunguliwa sasa, inafunguliwa sasa. Hiyo anga iliyofungwa na mizimu, anga iliyofungwa na majini, kwa jina la Yesu inafunguliwa, kwa jina la Yesu inafunguliwa, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, shetani achia maisha yake, achia maisha ya mtoto huyu, achia maisha ya mtoto huyu, achia kila maagano yote na yagonja. Mungu wa Isaka na Yakobo, ama huyu Bwana namweka mikononi mwako.